You make me feel invincible I feel, I feel it Invincible I feel, I feel it Invincible Salve a tutti e bentornati su Overfullish Un canale che non ce ne frega un cazzo e adesso si gioca! Così, sprint oggi C'hai ruba bandiera, c'ho voglia di ruba bandiera Ma gli dai almeno da mangiare, si Eh Mi pare oggi Che fai a te a Natale, dai Ah boh Ancora non so cosa fare Non hai programmi? No I miei Natali sono senza Senza programmi Io ho in mente un programma bellissimo Guarda, mi chiudo in camera mia Me l'addobbo a feste, ci metto le luci Le musichine, le cose Dopodichè il mondo esterno per me non esiste più O perdo tutta la vita sociale che ho praticamente A parte quando vado a lezioni di danza E per il resto è tutto film di Natale, canzoncine, giochi online eccetera eccetera Ah dai quello qui Allora, dicevamo Ah vero, non sono più in In caos Che cavolo Anche ero lì che può Sì Ok ci mettiamo Secondo me il caos totale fa malissimo Aia para, para, para A qualsiasi persona che Poi deve ritornare a giocare in modalità normale Perché C'è una traspetta che avevo le abilità di prima Ma cos'è tutta sta pace? Sì Sì Via via Cosa fai tu? Non puoi uccidermi Invece Crippo a quanto pare Aia Ho visto la morte precoce di un soldier manichino Ha durato male Via Ti ricomincio Dai ricarica Ma in difesa chi c'è? Curiosità? Ehm c'era C'era? Ha passato? No vabbè Ci sei te Restaci te in difesa Ci sei te e un soldier No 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 c'è un torbion Ragazzi c'è un torbion Qui con la torretta non ci posso fare nulla A meno che non abbia la ultima Ci abbiamo anche un bar No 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 Il potere della distruzione Ma te dove escono? Da tutti i lati Come giusto che sia Tu vai tutto da un lato Non andare al centro E tenta di prendere la bandiera Pure che solo che ci sono Sono strana Talla Non posso un aeronave Un tocco dalla distanza Sto andando però troppo avanti Scusa Corretta di vita Leggiù Cazzo ce l'hanno eliminata Farah io ti ciupo come fosse un chupa chups Vattene Stavo per saltela eh Sicura che non sapevo dove Andate l'altro era la Bandiera Bandiera Guarda Hai visto com'è ciupa velocemente le farah Moira Anche dalla distanza Sì gli leva un sacco di vita Gli la leva subito E' l'antifarah proprio Purché sia a una certa distanza Ovviamente tu ora muori E' lì Mi spiace per dirvi Usa tutte le concastiche che ti pare Che ora muori E' l'antifarah E' l'antifarah E' pure io perchè la torretta purtroppo Non ci posso far guidare La scendete Prendete quella cacchio di bandiera La mia ira è funesta Però di finire la mentira La mia Dio? No! Tu non mi hai visto Ma queste non sono così bravi Ce l'ho! Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho In modo che la bandiera giunga Vai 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 No! Ok ce l'ho E' presa Vieni Uff Adesso tutti in difesa Tutti quanti in difesa Cosa c'è la bandiera su? Ma io manco l'ho vista il tipo ed ero in zona H07 Siiii poi me lo racconti Ma dove l'ha sparata? Gli hanno bloccata la ultima Noooo diva Poteva salvarti E sono morto Non si sa come ma sono morto Con una scatta No pure Contenta Una ingegnata che attacca da 5 km Mi sta dando fastidio Ciao dai Vuoi giocare con me Chi è che rompe Chi è che vuole morire Eee Tu Dove vai Dove vai Muori Esatto Bravo Ok ragazzi Mi tocco dalla distanza E' arrivato un bastio Non è niente Non è niente All'attacco Mamma mia che cosa ho evitato Dov'è questa fara che me la ciupo io Abbiamo vinto Ciupiamoci la fara Arrivano se ce la facciamo No Non ce la facciamo Mia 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 Eh simmetra io confido nel fatto che tu metterai le tue torrette maladesche Questo è ciò che vuole Quindi io vado all'attacco E ti diamo le tue torrette Signore Eh no Siamo un po' più dietro di te Siamo un po' più dietro di te Siamo un po' più morto Ma non c'è nessuno in difesa Arriva Arriva Sono inarrestabile Sei inarrestabile Non mi pare Siamo ancora 0 a 0 Ecco Infatti L'inarrestabile è appena morto Questo è ciò che vuole Uh Ho le mie spalle Non so che le mie spalle Ma io devo curare te ciccio La mia ultra è pronta Sento Junkrat Eccolo Dove vai scusa? Vai qui? Sento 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 Va bene Junkrat Secretine Junkrat Junkrat Bravo lui che muore Anche il nostro Il nostro Anzo Pure lui è desideroso di morte Come Moira Eh Lui proprio si va a cercare Tutte le trappole Tutti i nemici Tutti proprio Non lascio No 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 Non ho infeito Non ho infeito Mi devo curare Mi devo curare Ma ma tu muore Ce l'ho fatta per un millimetro E non sono neanche tutto carico Vedi che ti cura Anche se non ti tocco Vieni Mi serve nuova vita Fatti ciupare per bene Brava lei Ho bisogno di cure Io ho bisogno di una bandierina Così mi faccio Mi levo un po' No il fey Il fey Il fey Il fey Il fey La loro moira Fa tanto schifo Uh No dobbio No dobbio Bravo muori Troppe troppe C'è di tutto C'è una torretta di Torbion Innanzitutto Quindi io non ci posso entrare Alla dentro E poi ci sono tutti intorno al gate Tutte le I droni Diciamo di Di simmetra C'è stata una torrenta di Torbion C'è stata una torrenta di Torbion Giorbole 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 Non posso andare là dentro Perché c'è la morte C'è la morte E' la mia volontà Ciao Gianni C'è FK Eh sì Non è bello andare a FK Mentre giochi Chi muore? Chi c'è? C'è la scigna C'è un nano I droni Si posso fare Ma se moriamo come dei cagli Mi levate con la caccia La caccia di torretta Ragazzi Se c'è quella Io non posso far nulla I droni Sì Ma la torretta Oh Iai Sono morto Infatti Giorbole Giorbole Eh eh Sembra un gengio Eccolo Passate i frecchi Mi ruba aiuto Ok Voglio lasciare la scigna Dietro Non mi arriva E muori Muori uno Stanno arrivando tutti E' morto Ne è rimasta una Adesso muore Muori Noo gengio Muori e basta Grazie Basta una scimmia Per farmi fare Tutto questo casino Su Che sarà mai E soprattutto Qualcuno in attacco Ci sta andando Non lo so Sì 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 Le vedevo due Però muoiono come dei cani Vanno un generatore di scuri Ci hanno pure loro Il generatore di scuri Noi va davvero Non mi faccio la Ma io mi faccio la Palle Vabbè Vabbè Tanto vi beccate Sta palla della morte Io ti vedo Provare a morire Ah no Aspetta Se si immetra Giusto No ti ciupo Ti ciupo Ti ciupo Vieni qua Ciao Farah Che bello Sciupare le Farah Io le Farah le odio Perché ogni volta Le manco Però Stavolta Con la Moira Presa Scatturati La bandiera Scatturati Un po' di vita Ti stai usando tu Simmetro Simmetro Ok Tu stai Ui C'è già la Farah Guarda Farah Lo sai che ti voglio bene Farah Vieni da me Tanto No Via di qua Ho sbagliato a lanciarla Ecco la roba Ma smetti di inseguire C'è una diva che mi insegue Mi vuole male Mi vuole Ticchiare forte Il potere della distruzione Il potere della distruzione C'era una ricarica Hanno spustato le ricariche Ho la bandiera Vai Corri Cazzo Le mie condizioni Se li tengo buoni E dai ma c'avevo un filo di vita Dio mio Ho saputo che stanno combinando in America Allora gli americani Io non so se è perché hanno cambiato presidente Sono stati tutti quei cazzini con trap eccetera eccetera Non lo so E non ne capisco niente di politica Però stanno facendo Con questa cazzata Stanno praticamente monopolizzando internet in America Per controllare e mettere a pagamento tipo qualsiasi cosa Oh mio dio abbiamo addimentato tutta la squadra Allora io vorrei aver visto qualcosa Sì se ne è sentito anche in Europa perché è una cosa scandalosa Sì non vogliamo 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 È allucinante Cioè uno non può stare tranquillo manco più su internet E fatemi capire Dai viva Io mi figlio il spot che È mio il spot Mia Dai porto la terza e se è finito Guarda ce l'ho io ce l'ho io eh Yeee La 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 Io me ne passo di qua Il suo uccino qua perché è pieno di floreste Quindi No ma io me la sto facendo con calma proprio Passeggiando Oppa addio Vittoria Yeah Proprio easy La gente si è seduta e ha fatto No adesso ci hanno fatto il culo Io mi siedo in un gioco No era mio Allora se non mi hai fatto a meno una tripla Mi incazzo Non l'hai ucciso te Ok Hai ucciso una persona Ma vaffanculo Ma c'è I criteri fantastici che ha Overwatch per giudicare il migliore giocatore Vi lascio col disappunto va Termino qui questa puntata E noi forse Quando ho finito di piangere Ci vediamo alla prossima Ciao